Bazı kediler banyodan korkar. Bu gayet normaldir. Çünkü kedi için banyo, kaygan zemin, yabancı sesler ve kontrol kaybı demektir. Yani bu çırpınışlar inat değil, kendini korumak. Peki kediyi banyoya nasıl alıştırırız? Önce banyoyu tanımasına izin ver. Sonra suyla tanışma çok küçük adımlarla başlar. Bir ödül, yumuşak bir sesle güvendesin duygusu. Çünkü kediler suyu değil, stresi sevmez. Her kedi aynı hızda alışamaz ve bu da tamamen normaldir. Unutma, amaç tertemiz bir kedi değil, travmasız bir kedi. Kedi dünyasını birlikte anlamak için bizi takip et.